na volai na serekali ka mai rogoci rawa tiko ena kena teveli ni veiqaravi na veimama ni 9 ena veimataka kece sara. Na Dodomo au Mareqeta. Na mosi ni utaqu Mareqeti e kania tequ dina. Ni dodomo oqo e vikoci ena gaunidali e Silima. Sa na veitagici tu ga na dra me ivakadinadina, me wa magimagi tu ni veidomoni au bucina. E vakarukuni visaka tu na dodomo oqo. Noqu soli sele ena dina e laki taro. Iribuli ka ivola siga tu me noqu ito. Ni bula qo na cau mai veilewa lolo. Sa vunilagi me sereuni au tu ena veigauna. Niu sui mai na suina vata kei na lewe meu vauca. Na mata yadi sa tawa me toka tu ka tukuna ni dina ena ceburaki ga veitalia keu buluta. Bucini ni veidomoni qo qai tasova kena bilo. Au vakayayamo kau qaqa ena noqu didigo. Siqeleti dadakulaci iloilo buawa ni titiro. Ni o noqu naba dua e dua saka na dauqito. Au na tawa cavuyaca ni vosota ra veiwekani. Ni digidigi damuni qo e a vanavana na lagi. Ka dui yalani keirau tu na bula vakawati. E a valati na sovuna, na vuna me vunitaki. E rogo tu ki Viti noqu timi ni yasana qaqa. Au kei na dauniveitokoni ena vanua cava ga. Niu qai sika lutu ena dodomo ka siwati vua, ni sa vesuki au vakadua nona wa ni vava. E uku cavu ka siwati au kei na isulu ni vala. Dadakulaci sa dolo tu leio aciariara. E yasa ni rara meu dabe voli ka sarava. Au tara weni vako ena qase na bitu qai gata. Ki daku ni siqeleti e naba meu na lili. Sa na vuki me waqavuka na noqu bilibili. Au a tiloma noqu weli ni nona valu dauidivi. E baisitila na veidelana ko motovai ni cici. Au vakaturaga saka tu ki neirau ucu ni vanua. Niu a keveta drokadroka nona senikau e ligaqu. Na ivako mai Kalivari kei na devo me sa cavu, me laki coi ni magiti voli ena tolo ni Waimanu. Noqu dela ni yavu dokai e dau a rogovaki tu. Niu kawa ni a cola vanua tu ki na katuba i Jisu. A kena kai na kerelele ka bulia na yaloqu. Au nanumi Sakiusa sara nona via raici Jisu. Veidomoni qo e vesuki au na kena kamica. Ni noqu dina na iyau au vakalusia kina. Kau irova tu na kena wasa talei makau liliva. Niu wai tanutanu voli guilecava na ciba. E dau tukuni tu ni dodomo na ka mosimosi. Niu lutu me votoki au tale na voto ni rosi. Ena ilesu ni sala na dako rokola ena kosi. Ka mavo na mavoya ena vua ni kete sa ologi. Noqu malele tu oya au qai yadra cecekala. Ni miriki au na uca ni mosi ra dau a kayanaka. Dina ga ni sa kadre na dodomo mai wakana. Ka tatibi no mai neitou ilago na noqu mama. Biu o Viti me mua ki valagi na konitaraki. Au mosita neirau gauna talei ni vakayakavi. Tavusoi ena loma ni vauci kei na veitusanaki. Qai lai veivutuni tu mai ni sa tawa na matayadi. Noqu dodomo e tudei, tawa kurei vakadua. E rawa cake ni ra toso na veiulu ni vanua. Na coke ni dodomo me na kadre ka vua, ka me vonota ena dei ni rau koro e rua. Na baravi ni dodomo oqo sa ciri yawa sara. Ka sa balolo ni vakanananu ki na vakasama. Au reki ni ra vono na qase ka ra kayanaka. Ni ra na kilai ga na gone ena koro nei tamadra. Na vula ciwa e loma ni kete ena daukaroni. Meu keveta e loma serequ ka reguca voli. Ka ivakananumi ni gauna ena veidomoni ni sa veibuli kina o lomalagi ka rokovi. Vakarau me coki yani na icoco oqo ki Viti. Koko tu no niu matemateca nomu magiti. Luvedaru au na karona me kemu idivi. Ni na vakarurugi koya na sautu ni vunivi. Meu tinia ka vakamoce yani ena cau oqo. Au vakavuravura saka ki na dela ni soso. Tawa cavuti na yacana me vaka na ivakaro. Ni moce qo na salusalu vico kei na lolo. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai ena siga vinaka edaidai, nodaru serekali mai ciqomi rawa tiko ena kena yaua sara tale ga na nomu sala ni kakaburaki na Viti FM. Vola na nomu serekali, email-taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Moniti kei na Vakaraubuka ena veimama ni 9, dau namaka kina. Rawa tale ga ni na qai rogoca tale tiko ga ena Facebook page na Viti FM ena nodaru iwase ni gauna ni